hano uko mutubona turi abajene batatu bakunda inzoga. Ari nguzi inzoga nuruka ku mihanda ndi kuyinywa nsanga kano gace ngezamo hano nyine mbona kano kantu na gace ntago nagasomye gasomye. Navuga ati rero ikintu kigiye kuba iyi nzoga igiye kunywa umuntu wayikoreye. Muri kuyireba inzoga ari kere. Nta gace muri kubona ko natangiye no kuyinywa ndi kuyinywa. Inzoga ko ndi kubona agira we data we inzogira naryoshye. Uri kututenza mwana. Umva ko bimeze rero. Uretse genda gace. Hano inzogira nk'umuntu wayikoreye. Umukino no tugiye gukina kugira ngo inzoga ibone nyirayo. Nubuhe? Uko muri kumbona hano ufite agatambara. Then hano dufite ibikombe bine, iki gikombe cyuzuye amazi niki cyuzuye amazi. Muri kubibona neza ko cyuzuye amazi dore ngayo. Nukuvuga ngo rero hano tugiye gukoresha uburyo bwa tombora. Aka gatambara muri kubona afite. Umuntu ngiye kuja ndamufata mushire kano gatambara ku maso. Nindangije kumufundika gatambara ku maso kubyo ntakina n'abari kubona. Nindangiza bino bikombe harimo igikombe kitarimo amazi c'igice hagati. Nindangiza ngicange mwa bino bikombe. Igikombe ahisemo nidusanga ari kino gica kirimo amazi y'igice hagati. Araba yemereye gusoma kw'inzoga. Irushanwa arabaritsinze. Arasomaho rimwe. Nahitamo igikombe cyuzuye amazi. Nigoma aranywa nyine muri kubyumva nyine aranywa igikombe cyuzuye amazi. Automatically. Ku buryo umuntu ushobora no kubitsindwa akaba yatombora n'ibikombe bino bikombe uko ari bine byuzuye amazi bigataha anyweye amazi gusa. Niyo mukino uri gutangira. Tutabatindiye rero reka dutangire umukino. Umuntu tugiye guheraho n'uyu muntu. Muri kumureba inzoga karinzire. Uyu muhungu muri kumureba niyo tugiye guheraho. Je ngiye gufata kano gatambara amushire ku maso. Nindangiza kumushira ku maso. Uyu nguyu usigaye aracanga bino bikombe. Igikombe kirimo amazi y'igice agicanga cyane mu bino bikombe byuzuye amazi. Narangiza tumuhereze atombore. Tugiye gutangira uyu nguyu tugiye guheraho. Mbo ataguce ayimo mbo ekanze fresh. Aha abanyarwandakazi mukurikirane dore namupfutse neza ku maso neza. Noneho cangira ibyo bikombe byonyine nibyo nshaka kunshangira. Iyo nzoga wihorere. Cangira ibyo bikombe ubundi tumuheza tombore. Noneho ubu ngubu umukinyi wa mbere umuntu tombora igiye kugeraho yakora banyakubahwa mutombora. Igikombe murafata nicyo gikombe muraba mugiye gushikira. Nta kujijinganya icyo ukora. Iyi ni kamwe. Abameze gutombora tubiri. Reyimo. Runga y'amazi. Inywa. Bakuyamara. Inywa. Uyamaremo. Sambu natereka wabyo nongere nkuzuza amazi. Ye kutwicisha amazi inyana y'imbwa. Ahora aha. Ninjoro uri gukora nagarutse. Ubwo turakomeje. Uyu nguyu muri kubona kamwe igikombe cy'amazi. Tugeze kuyu muhungu. Uyu muhungu niwe nawe tugiye kumupfuka ku maso. Nagize kumupfuka ku maso. Uyu wonwe amazi acanga bino bikombe atombora. Na kaboko kamwe igikombe arabitse akaboko ahita turakomeje rero tutabatindiye. Karangire me mucanga cha. Urangiza kumuzirika nawe ubwiye ngo ahita ajyamo. Yego. Ahita akora. Yego. Ahita akora. Arajyamo. Yego. Mbo nyakubanya kubaha umwanya rubanyu mutombora. Shot! Atomboye amazi. Sikirumu. Mani jeko kwachurure cha. Vuba. Urayamara. Ingo. Kamikino. Kabisa. Gongomera bro. Yamare.
Yamare. Kubita ku munwa uveho yamazi. Byo kunywa amazi nk'umuti ntabwo bibaho. Zana nawe utombore. Kazane amazi nanje nizanira amazi. Nuzuze mwakara gakombe. Atombora nawe. Yego. Yamare ni umuti. Iyo nzoga aho nyishyikirira ntabyo gusoma rimwe. Ishiramo. Yewe umukino ngiye kuvamo indaro z'amazi. Egira ruguru hanze yicara bagiye. Bakomeje ninje ukurikiyeho. Yicara. Nanje ngiye gutombora umukino. Aha. Ubu sasa nawe ni bugezweho. Nawe agiye gukoreshwa tombora. Canga mu kadafu. Canga. Nawe hombe. Areba aho biri kujya shaya. Abro yanga. Yego. Aha. Tombora. Yego. Nubwo ari we wahiguze Ntabwo ahantu ibikosi bigarukiye. Rambura akaboko kagashireyo umanura nawe. Igize imbere umanure. Nyine mubwira ahantu rambura akaboko kawe gure. Aho umanura ukamanura ngo ni ku gikombe. Oya nyine. Aho ngaho wakora ku kintu icyo ari cyo cyose ushaka. Aho ngaho. Abo nubwo ari we wahiguze urayabo. None se nta kuntu twaturabati. Ntuzazanemo ibintu by'ubwenge bwinshi. Ubwo bwenge nawe ushaka. Kora. Nubwo ari we wahiguze urayabo. Nawe yahombye. Nawe yagotomere. Nabanza bivukuna amazi none ameze nk'umuti. Nawe yahombye. Mwana mwe mwafite mwari mufite n'icyaka cyo kunywa amazi. Mwaretse nkivira. Iracyakomeje. Mwaretse nkivira. Ntabwo wavamo. Hano ni ijerekani y'amazi dufite ya litiro 20. Aba bajene bagomba kuyimara. Twakomeje. Dusubiye ko twahereyeho. Mukadafu ugiye kwambika. Ni weho. Ko mufite ubwoba. Ni weho. Twagiye. Guys murebe mu bikurikire ubwo uyu nguyu ni ugezweho reka twongere tumwambike neza mukadafu acange ibikombe narangiza atombora. Noneho ndatomboza kano niko kari butombore sha. Ikibazo. Mwana mutu turakora video ukavuga. Umwanya no wawe nyakuba watombora. Wangiza gutombora tukaguhereza umwanya. Gutombora aho uramanukira urafata icyo kintu. Ariko umuntu nufata. Ibuni amaso yibarasha. Yewe. Ibuni amaso none uyimari. Banza wumva. Kandi kuko mfana unatinza abantu mu kibuga. Arangiza gusuka n'imazi wagwe. Uwavuga. Angenda buryinuze n'amazi. Twagiye rero umukino ugiye kuvamo niba ari inzoga. Umuntu najya kuvamo bahita mu bikombe bimwe cyari. Nyirabwango. Ubwo nukuvuga ngo rero tombora tugiye gukora turi no ya nyuma nitukimara kuvaho turangiza umukino. Turebe umuntu atsindaga rumazi gose akagama. Twagiye niyo tugezeho turamukubitse nkuko muri kubibona. Bo canga ibikombe. Banya kubahwa mu byubahiro byanyu tubagomba. Mu byubahiro byanyu tubagomba. Tombore. Mu byubahiro byanyu tubagomba. Mu byubahiro byanyu tubagomba. Natombore. Mu byubahiro byanyu tubagomba. Tubagomba mwatombora. Ubu mwanya no wanyu. Tombora. Narambuye gutya nimanura akaboko ndakoza ku gikombe. Yego. Urakoza ku gikombe. Urakoza ku gikombe. Manura, urakoza ku gikombe. Tombora. Fikira. Arayitsindiye. Nasaba ku nzoga. Binywa amazi yasubiza hasi. Umva ngiye gusoma igitabo cya daje. Soma ku nzoga yaratsinze. Zigirwa amazi zari zindi. Urananze mwa. Gira aho utayimara. Aha ubwo ni ugezweho. Dutombora tureba tombora ko yanarangira. Aha. Wagiye.
Changa tombora. Changa chanze. Changa. Ajemo. Tombora. Mwarangije. Buca ndabona ugikombe. Aha buca. Hose wakora ku gikombe. Hose wagikora. Naha. Hose. Aha. Hose. Amazi. Arakumeni. Yomwe mara none bari kukureba. Kuri kumena igitonyanga. Nani mfashe we. Turacongera. Yemureke niviremo. Mureke niviremo. Hano nuzuza amazi nta kibazo agakombe ka nyuma. Tunarangiza. Mureke niviremo. Mureke niviremo. Bo, tugeze kuri mutu tutatindiye tunarangiza umukino. Reka tombole. Changa ibikombe. Changa ibikombe. Banya kubaho uwo mwanya ni wanyu mwatombora. Anga nakoraho. Hose wakoraho. Chitira sha. None sura imaramu. Mwarimu mweshera amazi. Tugeze kuri mukadafu. We bavuyeho. Maze kutombora mu kanya. Bagiye. Nguyu ndi tugezeho. Kadafu ni utarazako. Jewe uyu mukino nari nawo Buretse. Tenda yuzuye amazi. Buretse. Utarasoma ku nzoga. Njyewe umuntu uri kuncagira amaratangira nabi. Nta kibazo ubu umwanya ni wanyu mwatombora. Tombora. Narambuye gutya ndakoza ku gikombe n'imana. Yego. Urakoza ku gikombe nta kibazo ufata. Manura ibiganza. Ufata. Afashe bibiri. Urasubiramo. Ongera. Ahombye. Mumusige musige. Buretse. Gira bwanga. Aho tombora. Tombore. Tombora. Zamura. Yatomboye inzoga. Natomboye inzoga. Subiza hasi. Kabiri. Mwana wansoma. Nasoma aho kutomboye inzoga amazi garanyica. Niwe wiguriye inzoga ariko amazi aramumereye. Arapfa. Nta nugarayinywa. Tugiye gutombora bwa nyuma turangiza amazi tugamara mu bikombe. Zana. Bari wogezeho. Yaho. Munshiremo naho tombore. Naho tombore. Kamucangire sha. Naho tombore. Naho tombore. Aho. Nabica. Ana bikombe. Hose wakora. Atsindiye na Hano murangije man yarebaga. Oya. Atsindiye yarebaga. Namugira imbabazi n'ukuntu yanziritse kenshi mu amazi kenshi. Nawe yarebaga. Twakomeje. Tugaza kuri mukadafu. Yego. Mukadafu. Jemo muratangira nabi ngamwe. Turangiza. Yaho. Uretse mwana. Yaho. Wagiye. Yaho. Tazana n'ibintu byo kureba. Tazana n'imibare myinshi aho utareba. Inzoga kabiri Changa. None se kwarimo kwambira amaso n'amazuru byari birimo. Utazazana imibare myinshi ukarebaho. Uretse. Changa. Yego. Changa. Akujemo muranangambanira. Ese mo muracanga muri bari. Shikira. Nibikorera. Ndakora kucya ndakoraho. Kora. None Kora. Kucya ndakora. Yego. Shikira. Gifata. Zamura. Inywa amazi. Birabwanga. Ngomera kandi cyane. Unishi. Mama. Minina, tazazana ubucucu hano. Uyamare. Minina. Igira turika. Yangwe. Mureke nivire. Inzoga itarashira mureke nivire. Abikoze tugomba kubikuramo amazi. Twarangije. Ubwo umuntu wanyuma ukurikiyeho nisa. Ngo iki tugikuyemo. Yarangije. Mukada.
mucangira ibikombe Changa. mucangira ibikombe Changa. mucangira ibikombe Changa. mucangira ibikombe umwana Changa. Isa yegere hino. mucangira Isa mucangira yegere hino kugira ngo aze kubikoraho neza ariko ngaho oya buretse. mucangira neza ibikombe ngoki Yarangiye. Ani manura birajyaho. byajo hose byaje Amareka shanu najya kumama. bantu tekereze ufate wafashe wagikoze awe Ni inzoga cyane. inzoga urayitsindisha aganije ugiye kuganywa ndagasa soma vuba turagize game n'umukamera bari twamutindiye mwana nawe marasoma w'umusa munini Wowe. yinjiyeho kurikiye noneho mufatire noneho mwereke ukuntu mucangira umuntu marareba do nakarere ntabwo ari yatomboye pfuka n'izuru n'umunwa noneho n'izuru n'umunwa noneho ugiye mupfuke mwereke Ajeho. Gombora hano ndagonga ikose hose Hose ni kosi umano wakora. Ni inzoga ye. n'inzoga hose Wakoraho. aha ni igikombe aha gutya Inzoga. Mugadafa amazi aramwica. byoshe kubi twakomeje ari umugabo Gadafa arapfa. mucanga ibyo bikombe mucanga ibyo bikombe atomboye Gadafa arapfa. mucanga ibyo bikombe neza Gadafu uranywa amazi. ukadanga ngo tombora Tombora nyakubanya kuboko washefu hano nakoraho Yego. Yego. shikiro Amazi. Urapfa kugadafa. Urapfa. Ibikombe bitanu. yewe data we Urapfa. data Litiro byamaze ingwa vuba ntutinza abantu sugo mwaritse nka ingwa vuba ate gutinza abantu ingwa vuba Litiro byarashimwe. yewe mana we Nudakora ikimenyetso cy'umusaraba indiraturika. Amazi wanyweye ni menshi. noneho amazi asigaye tugiye gukora na tombora abantu badukurikiye barebe niyo yanyuma iki gikombe kirimo amazi acagase iki kiruzuye ikintu tugiye gukora rero turafuka umuntu mpisemo igikombe ca ruguru ahita afata igikombe amwe umukino turawurangiza umuntu tugiye guheraho ni jewe ukadahenda nyipfukire uvuga ngo bari kukwiba nyipfukire bamuranyewe nyipfukire ngiye kugupfuka mbwira bwangu ariko bitaratira Igihe mu Gadafu n'ubundi kiro cyane bari we wakinywa. noneho mfuka neza noneho ngoho mucanga ibikombe ndavanga igikombe niguca nta gukora uravuga ati uretse mupfuke k'abanyamagambo Ufite amaboko abiri uravuga ngo kiri ku kaboko k'ibumoso. Cyangwa kiri ku kajya. Wanakazamuye ruguru. We urangaho biri. tombora none Aha. nawe muramucanga hakozejeho amaboko haguruka uhagarare hano bicange neza Reka ncange gutya murabikozamo amaboko murabura ngenda yuzuye amazi no kwihina byacu twagiye tombora none ni hano koraho. ni kuboko mukiri oya shana murabeshya aywe dore nawe udakora. muranyitse imusubiramo Adusubiremo. sinabyemera Akaboko uri bumanure ukoreho ntacyo mwari munyibye mukadavugana canze igikosi kare Mukadafu. singaye amaboko yanjye yose siri Twagiye. simufashe igikombe gitomboye mutabwe kuzana ubucucu oya buretse Ahita akuzitura. igikombe gitomboye hayi Inzoga. ni mukadafu mwari mwangambane gira bwangu Inzoga watomboye inzoga.
twagiye 47 mwamusimbutse yatomboye 47 ntago aratombora Kaje kuzana ubwoba. oye Rapfa. twagiye bro ugiye ugiye kwereza no tombora Nawe tombora. ni hano ruguru Inzoga. wagisambo yemwe nabavumbuye Shiraho. Shiraho. Ngiye kuyapa pe. Ukada utanyiwe. oya dore ngaya maboko yanjye uretse na asabuko tombora ngaya maboko yanjye Nombore. tombora none dore ibyo wigeje Ruguru. Inzoga. fata Zana usanga zana. tugoretse kuri mukadawa wowe nda Muzirike. Muzirike. Ayawe. tombora none Urayanywa. upfuka n'amazuru ujye nkayafata utaninukire Tombora. hezu aha Inzoga. Sinzoga Jabo. Aya mukadamu. Ngurutse rajya kubabara ayagamu. Agamu. mukada tombora tombora hano hepfo Amazi. Inywa gaya. Itire by'igikombe arapfa. Umukino urarangiye amazi arakize. Banyarwanda kazi umukino turawurangije game it's over n'uyu nguyu utsinzwe mu rukona kari kunywa amazi ya nyuma arayarangije mukomeze muje muradukurikirana icano wabisanga ibi bintu byose kurikirana cano bita davi250 iri kucaho filime bita mugore udahinga na zino boro tugiye turabana namwe kwizi boro murakoze ciao ciao Hasta la vista.